Agent 5 Napalabas awan ti maramida ni Ferds iti pagayatan ti asawa na. Isu amin ti agtrabaho iti unag ti pagtangan, malaksid iti trabaho na iti opisina. Inya nga umot ni Oscar ababaiyan na ni Hana ngemsan ngayong kaskaso ni Ferds dayta. Itugtugot ni Ferds ti anak na amapan agtrab-trabaho. Iti may sangal daw, imasidag ni Oscar ka ni Ferds ket inangaw na daytoy. Imbagamat ni Ferds ka ni Oscar asardangan nan daytoy nga angangawan. Itagagayam, denggan nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 Pangasim Oscar, agsangsangit ti anak ko. Mariribo ka nakpayan. No agsao ka pa'y, dakas kang kanyak. Panawan na kami ni ti anak ko. Di mo pakibyangan ti ar-aramidat. Ta di mo amo ti rigat ti agawer kan agtrabaho dito yung opisina nga adda ubing. Aniya, kas kalababay asumana. Di mo pampanunutan ti ibagbagam. Ay, agyaman. Nalpas man ang tinagmalam at trabaho dito yung opisina. Riing akong tanak ko. Nakaturog iti sofa. Ni Hana matiagturong dito eh. First. Agyaman anak bakit? Tasinukon na kami iti anak ta. Juan, nasapa kami ti out ko ita. Ayan ni baby. Nakaturog iti sofa. Mabit lang taraingak Tagawit tayo na. Ana, nakapasyar kami dito opisina mi. Uy, Oscar! Excuse me Oscar. Agawit kami kini Hana. Unay kamuntan first. Kasarsarin na nagpailang ni Oscar. Punmut ngamin, Ferds. Napaidam ka na unay. Apay, dakas ti makisaritay, tinapintas a babae. Magustuak man timbagam, Oscar. Napintasak latta. Uray basit ti may tititi asawa kasweldo na. Anya? Inkariingan ni baby, iti nagturugan na sofa. Tani, agsarsarita kami pa kini Oscar. Apay akas jetim bagbagam kini Oscar ita iti opisina. Anya ko matidakas na, katputno mo tabasit iti dua sweldong kanyak. Kasano ako na mabasit? Kat nagkas adbansak idinapan abulan. Dakdak kalmat lang nga adayo ti sweldok ng sika. Iso adi mo dakdak kamatin day ta kanyak ta talaga akurang ti sweldom. Hana? Sige, maturog akon. Umuna ako ni Giseled. Saan pa aninawan dagiti plato? Aginaw kamat Ay, po na banogak ko naklangarudan. Sige. Diyos ka. Di nakpaymat matulungan ti asawak. Awagak ni tatang. Tao may agbakasyon dito balay. Isulangan tinamnama ka makatulong kanyak. Ay na maasyanak ka, Ferds. No kayat mo, ibatim pa'y lataputot mo kanya. Angam, ado ti trabaho yo dito snack house, Remy. Masinga ka lang iti trabaho na ibatik ti anak ko. Saan aparikot dayta? Agyaman aklangan. Sana balay tayo nawagak matan ni tatang ko. Tapno maibatik ti anak ko. Nasaya at ngarod no kasta. Naanos kakit di Narigat ti agtrabaho no kasta nga adda kadwam mo uping. Mababay na nga rodan ka nagiti ka opisinaak. Ano maminsan kat agsangit ti anak ko iti nakapigpig sa. Kat madisturbo da. Ay na, talaga akas ta uping nga ro. Awan kayam Remy. Ilistan pa lang tikinan mi iti anak ko Bayadak to intan sweldo. Juan, saan aparikot dayta? Nasaya at adakan bakit? Apay? Adan ni tatang. May bate kong ti anak ta. Jak unayin marigatan iti trabaho. Anya? Agin inana ni tatang. Nabanog ang nagbiyahe. Di mo aramatan ti panunot mo, Ferds. Apay manan? Anya nga iti ipakan mo iti amam. Anyat kahit mo asawan. Isu pa ipakpakanan ti amam
asamam nagyan ditoy. Anya? Pagawidem. Saan kumamat akas tati ibaga ma? Amak dayjay. Kat isula ang tinamnamak ang makatulong kanyak. Sige. Sikang roti makamukan ko na. Wain, basta agnagpay lang ni tatang dito'y balay. Da Oscar kanhanang asawa ni Fritz di agsarsarita iti ruarto opisina. Nagpasig da iti tunggal may sa. Jesus, sa balit agparparik na kanya ka. Sapay babairo ni Oscar. Awan pilpil yan na. Basta na po daw kan adala nga na babae. Ha? Kunakun ka. Inaprusan ni Hana ti abaga ni Oscar sakbay apimana. Ay madi. Sa bali ti pagawatak iti nakitak alangada. Saan mo akadwa ti putot mo nga agmerienda ita efforts? Kwa. Nakasangpot nga minin ni tatang ko. Kat isupay lati mga sikaso iti anak ko. Words, at ako maibagakin ka. Oh, anya day ta? May kaditi asawang iti opisina yo? Juan, apay aya? Ha? Ay, kwan? Awan? Mas daawak nga rod. Tadi magas pa iti opisina mi. E dinto tadi na matararamida na sigod. Words, panagkunak. Kwa, si putam ti asawam. Anyat kahit masawan? Basta si putam ti asawam. Ni, naungputan ti break time. Baliwan tanto lang ti agsarita Remy Sana bali, nabayad akong tikinan ko. Sige. Ay, Words, mabit lang. Nabatim ti kalugong mo. Uwin gayam. Dalipatak mo ten. Agyaman na ka. O sige, mapanakon. Kumusta ti anak ko, tatang? Nasaya at Baraw. Simangpat ka din ni Hana? Awan pa'y Mike. Baraw. At ako maibagakin ka, anak ko. Anya day tatang? Nangagaw ti saritaan nyo kinihana iti rabi ay. Di nansa kayat niya daak dito'y balayaw. Agawi daklayan nga, ta nakababay ni ti asawam. Pangasyo, tatang. Dakkel ti maitulong yung kanyak. Iso adi kay kumapay pumanaw. Pasensyaan yun ti asawak. Kasdi talaga ti panagsasauna. Hana, pinaragsak na kiti kastaunay. Oscar. Sabay lang kumata maulit pa itinaramid ta. Wan, maulit to pa Basta ilimad talagang da ito ha? Di ka madanagan. Umuna ako na gawin. Isusuot mo matanti pagkananay mo. Dito itapay hotel. Tap na awan ti makatlaw ka data. Umuna ako na rumor dito'y hotel, Oscar. Okay, sumarunong ako tumatan. Nagpartak ka ba na nagsukat? Sige, mapanakbit iti comfort room, ha? Simpaak lang ti pagbakik. Di na nadlaw ti cellphone ngayon para ba ko iti lamiseta. Na i-video amin ngayon aramid ni kanihana. Rabiin, ngamawan pa'y laeng ti asawam, Ferds. Nag-overtime siguro, tatang? Di naman nyawag ken ka, no adda overtime na. Tapno, di ka matagur-uray ken ko na. Baybayan yung tatang. Narigat mo't no kumprontaag. Tamo yung matin ti ugali na. Addan ti asawam. Panawan kayo, pay. Hana, apay nga itakala sumangpet. Tumang nga trabina. Ado tinaramid ko yung opisina. Nakasaganan ti kanem. Agpalas kan tamangan kan. Masaduta ka mangan. Itimplaan na klangan iti kape. Awan gaya bakit? Sapsapulan na ka ti anak mo itay. Mama. Day talat sang kay balikas na. Itimplaan na kiti kape, kunak.
Saan man natilay bagpagam dita? Masurunak man ang kakat. Kakadwa, masidikay kanya. Ada ipakita kada kayo. Ay, mana? Ito ito. Nyitay ta. Puyaan nyo tayo barong skandal ito yung cellphone ko. Kita ni man. Suliman. Ito yo. Kita niya. Wala, naman. Si kamot kan ti asawa ni... Taliwat mo. Ay, sus. Basta puyaan nyo latan. Anyat na ko na yun. Wow! Unay na pamagay. Naglaing gayam. Anya nga pati katawan dagiti katrabaho ka. Umasidegat man kadakwada. Oy! Sigamat gayam, bro! Naglaing gayam, Ha? Sino tinalay nga ibagbagayon? Kuha kakadwa. Hintayon. Hintayag merienda. Hintayon. Mayat na lang. Tumbling pa. Apay sa bali titigtig na ita. Insultuin dak sakit diya. Nakapasyar kamot gayam, abalayan. Ay, way, nabalayan. Inawagan na ngamin ni Ferds. Awan ka no ti mga awir iti anak dakin ni Hana. Kasta ka de. Way, makumikom launa yung dagiti agasawa. Iswa di dan masangaw ti agaw awir. Padlod ta, abalayan. Nanggro na ti anak ko. Mapuypuyatan nga agaw awer. Imbis nga agina no sumangpet, saan ta uban na pa'y ti ubing. Kastanto manen no madanon ti agsapa. Agluto iti pagarmo sa randang agasawa. Kunak no, adda dito iti anak ko, ta Domingo. Ngam awan mo't gayam. Sige, agawid akon, abalayan. Ferds, nasaya at tada ka. Abay, Remy. Idinapan nga aldaw, nangag ko ti pagsasaritaan da Oscar kandag iti ka opisinaam. Anyat pagsasaritaan da. May papan iti asawam. Ha? No jak agrero, cellphone skandal ti asawam ti pagsasaritaan da. Anya? Agridam ka, Ferds. At dalakit di milagro nga aramidan ti asawam. Kabayatan nga agbuy-buya da iti cellphone, agkakatawa da. Wain. Malaki ko. Sa bali, idi titigtig na ito, Oscar. Kasla. Napauli magkamutin. Ikan na kitinalamay sa soft drinks, Remy. Ha? Ferds, agpikpikirkir ka matan. Basta ikan na kitinalamay sa soft drinks. Kaya't ko tinalamis. Anya ka din ti mapaspasamak kin ni Ferds. Apay akirlata nagpigirgir ni Ferds. Gagayam di uliwan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulliser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y mga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.